Mangko mamintak ampunlah sayo kapado Allah Tuanku Rabi, mamintak maaf ka nan banyak sarato pangulu sayo nan gadang basa batuah. Yo. Nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak di tangkai di nagari. Adopun pangulu itu baumpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun jo punjo adat, babuah kato nan manih. Yo. Buliah baselo di ureknyo, buliah basanda di batangnyo, dannyo tampek bagantuang-gantuangan cupak nan. Agar channel ini selalu dapat memberikan video terbaru kepada Anda, silakan diklik tulisan subscribe berwarna merah di bawah ini. Adik. Iyo, Mo. Yo, ka ketik jo. Lalu? Artinyo sambah jo titah, randah dianjuang tinggi, ketek diambah ganang, cantik manjadi, lelo tampan, muah dipintak. Di bana jo ketik. Iyo. Apo nan bana di ambo ka ketik kini ko, nan bak sapanjang panitahan ketik tadi, nan maanduak kato-kato, mancari bulek nan tagolong, tantang mancari nan talayang. Iyo. Kok bulek lah buliah digolong, piak lah buliah dilayangan. Iyo. Tapi samantang pun baitu, piak ka badan diri ambo ko kini, bak ibarat ikan dalam aia, di ateh tubuah urang ateh, di ilia lukah mataan, di sampiang tikalak tibo, di tangah jalo mamain. Iyo. Tasasak ikan ka ampang, tadapek balega lai, bak tanduak tumbuah di kaniang, bak karambia tumbuah di mato. Iyo. Tantang digayuang ka manyambuik, urang kato ka manjawab, taulak juo ka badan diri ambo, alai ka mano ko? Iyo, sampai tu. Nah, masih. Aratinyo sapanjang panitahan Sutan nantun di dalam barih balabeh di lingkuang adaik pusako. Kalaluan di dalam barih balabeh di lingkuang adaik pusako, namonyo sapanjang panitahan ambo tadi di piak badan diri Sutan, namonyo alam nan leba lah batampuah, padang nan lapang lah baturuik, elok jo liku lah jalo. Cari daso lah dapek, japuik daso lah tabao, an tabao picak satapiak bulek nan sagolong. Nah. Kok picak lah buliah dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan, tantang digayuang ka manyambuik, aluran dikato ka manjawab, lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato pakai tumpah juo badan. Yo. Sungguah tatumpah nan Sutan, nak itu ambo di siko panai tu, Sutan. Bana tu. Nak nambah pituah tu, piak digayuang ka manyambuik, aluran dikato ka manjawab, lah dilaeh lakek atok, lah ka bana lakek parmato, Sutan. Yo, lah sampai katik. Bilanglah. Punyo di bana pulo dek katik ka ambo namonyo, sali kandak ka dibari, sali titah ka dipalakuan. Sali gayuang disambuik, sali kato ka dijawab, alah dilaeh. Lakek atok, lah digasuak manyariau, lah tangah bana tibo tulang pungguang, ka bana itu. Bana. Jadi ambo tu kini muruik sapatah namo nanti, kato sabuah namo tunggu, nan gasak lah gayuang basambuik, kato bajawab. Iyo. Apo lapisan tu basuah katik tadi, kini piak kapado marapulai lah duduak di rumah, duduak di ruang rumah gadang, di lingkuang niniak dengan mamak, sarato ipar dengan besan. Iyo. Kok jo urang balum matah, tumbuah di tangah rumah, ka jadi bijo baiak, andaknyo jikok katungkek ka mano jalan, kok bakarih ka mano adat. Iyo. Di samantang pun baitu, kok tatampuah di lubuak nan matawa, atau di padang nan barajo, kok salah mintak sapo, taluntuang mintak disentak, dek mamak kami. Kok kan bana tu tadi. Bana, Ustaz. Panjang panitahan katik nan tu kami simak-simak bana, bak ibarat urang mangaji, sabarih indak nyo ilang, saketek indak nyo lupo, iyo balaku basamo. Iyo. Banyo ko kami namo siko piak kapado diri marapulai, saling malangkah sapanjang kaki, saling manyambau sapanjang tangan, nan lahia nak kami bari maaf, nan batin nak samo kito pulang, alah ka sanang ati. Iyo, sampai, Ustaz. Alah. Ndak nambah pituah Sutan nyo, kini namonyo, insya Allah, kandak buliah mintak balaku, kok tadorong sentak salah sapo. Ndak buliah mintak balaku, kan, Ustaz? Iyo, bana, Cik. Insya Allah, diurung ka muko, diureng ka ati, alhamdulillah, ka jawab kami, Ustaz. Iyo, samo-samo, Cik. Mangko mamintak ampunlah sayo kapado Allah Tuanku Rabi, mamintak maaf ka nan banyak, sarato pangulu sayo nan gadang basa batuah. Yo. Nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak di tangkai di nagari. Adopun pangulu itu baumpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun jo punjo adat, babuah kato nan manih. Yo. Buliah baselo di ureknyo, buliah basanda di batangnyo, dannyo tampek bagantuang-gantuangan cupak nan. Partamo cupak usali, kaduo cupak buatan. Taruih kapado imam katik, palito nan indak kunjuang padam. Cayonyo tarang maso di dunia, bendangnyo lapeh ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagak jo rintang jo pituah. Taruih kapado cadiak pandai, urang nan arif candokio. Kok runciangnyo indak mancucuak, tajamnyo indak malukoi. Pasak kungkuang kunci nan taguah, sumarak koto jo nagari. Nak salangkoknyo sambah jo salam, ambo iyolah ka silang nan bapangka, di malah karajo nan pakok, jan pasambahan bakeh Sutan. Yo. Adopun sambah titah tibo ka bakeh ado Sutan tu kini, nambah patuik pituah ado Sutan juo. Yo. Ka lauik riak mampeh, ka pasia babungo batu, ka pangawik alah sabana kameh, mancancang alah sabana putuih. Aratinyo di ama lah pacah, mukasuik lah sampai. Yo. Bana di ama lah pacah, nan mukasuik lah sampai, namun di ari nak dilapeh kami muluik manih, ati sekian sambah tibo kami teruskan.